На-на-на, на-на-на. Короче, дуҫтар, мин бына был китапты уҡып бөттөм. Был «Безмолвный пациент» тип атала. Беләһегеҙме, нимә тураһында? Короче, бер бисәкәй ирен үлтерә. Ирен үлтерә лә и һөйҙәшмәй башлай. Шунан һуң был психбольной тип быны психбольницаға ни һалып ҡуялар инде, биктәп ҡуялар. Шунан һуң хәҙер был бер заман быны лечить итергә бер психотерапевт килә. Был бисәне инде. Шунан хәҙер ни был психотерапевт тоже был бисәне үлтерә. Короче, бер-береһен үлтерешеп тик йөрөйҙәр. Нимә икәнен үҙегеҙ уҡығас белерһегеҙ. Нимә тип әйтәйем икән? Ҡыҙыҡ китап, уҡығыҙ. Ой, үләм. Триллер, триллер. Кемдәр триллер ярата, уҡырға рекомендую. Яҡна, теге күп блогерҙар тоже әйтеп рекомендация биреп яталар. Мин шул китапты уҡыным, ҡыҙыҡ, уҡығыҙ. Шуның турала яҙған, бының турала яҙған. Мин дә һеҙгә шуға һөйләргә булдым инде. Короче, дуҫтар, мин бөгөн әҙерләйем, беләһегеҙ нимә? Рожки с подливом. Подлив эшләр өсөн алам ошондай ни таҡтамды, вернее, таҡтамдың яртыһын, минең больше таҡтам юҡ. Ана теге ваҡыт дөбөр шатыр ит ярайым бит, бына ярылды ла ҡуйҙым. Алам ит, бына говядина, бына күренәме, матур ғына килеп тороп ит. Те турайым брусочками. Брусочки хәҙер күрһәтәм нисек була ул. Шап итеп ошонда һалып торам да. Так, бына иттең тәҙә, был нимә ул? Әллә нәмәкәй һалбырап тора. Короче, бына иттең тәҙә ошолай турағым да, шунан һуң ошолай брусочками турайым. Брусочки ул бына була ошолай. Короче, оҙонсай, бына селәүсен һымаҡ. Күрәһегеҙ? Турайым һуған. Бына ат башындай һуған. И ни итеп кенә, тоже ваҡ ҡына итеп турай кәрәк. Бына табаға һалам май и һалам бына ит брусочками. Шап! Эй, ала төш! Әҙерәк поджаривать итәм. Шап итеп крышканы ябам да. Блин, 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 ҡара весь ташҡан, блин, күперектәп минең башы. Весь плитаны сәсретеп бөтөргән. Әҙерәк бешенкерәгәс, һалаһығыҙ бына һуған. Дальше тушить итәм. Вообще, не, псих берет. Берәй видео төшөрә башлайым да, это, и донъямды онотам. Ана опять весь ташҡан, весь плитамды бысратҡан инең башы. Ул плитаны вообще, честно говоря, вот именно, миңә ул оҡшамай. Бына теге стекло. Был теге стекло, бына ҡарағыҙ, стекло, стекло. Шул стекло миңә оҡшамай нифига ла. Саң йыйып тик ята, и вообще тиҙ бысрана. Хоть көн дә плитаны йыу. Боронғо плиталар лучше все равно. Хәҙер бына Азалияның сәпитенә ултырам да китәм магазинға. Только ҡурҡам, бындай спортивный велосипедта мин йөрөгәнем юҡ. Бисмилла, бисмилла, бисмилла. Ой. Еще шеф итеп разгоняться итә беләһегеҙме? Вообще ҡурҡыныс какой-то велосипед. Оказывается, был скоростной велосипедтар шәп йөрөйҙәр икән. Эй, пиби! Пиби, пиби, я на твоем велосипеде поехала. Все, пока. Погода хәтәр шәп. Бабье лето башланған. Беләһегеҙме, бабье лето башҡортсаға әйләндерһәң нисек була? Бисәләрҙең йәйе була. Ой, мамочки, ой, балаҡайым, ҡурҡыныс. Бисмилла, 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 бисмилла. Бына, дуҫтар, томатный пастаны һалып алдым бына унда кеҫәгә. Нисек алып ҡайтып еткерермен белмәйем. Гуляшҡа мин һаламын еще бына ни, 2 столовый ложка он. Шунан һуң өҫтөнә ҡоямын әҙерәк кенә һыуыҡ һыу, бутайым ошайтып. Һәйбәт итеп он менән һыуҙы бутағыҙ, чтобы получилась однородная масса, ҡаймаҡ һымаҡ, ҡуйы ҡаймаҡ һымаҡ. Ну, можно шыйы ҡаймаҡ һымаҡ. Гуляш почти әҙер булғас, почти ите бешеп бөткәс, шунан ғына мин һаламын тоҙ. Томатная паста. Ҡоям ҡайнаған һыу. И һыу ҡойғандан һуң еще бер 10 минут тушить итәм томатный паста менән. Минуттан һуң ҡоям бына теге смесь. Бына ошолай сразу бутар кәрәк. Ошайтып, ошайтып, сразу бутар кәрәк, бутар кәрәк, бутар кәрәк. Ҡуйы ғына гуляш килеп сыға. Ну, конечно же, настоящий поварлар онды ҡыҙҙырып табала һалалар. Ну, мин настоящий повар түгел, шуға ни, онды һыу менән бутайым да, шаптыр-шоптыр, и һалам да ҡуям. Шулай рәхәтрәк. И все равно один и тот же эффект килеп сыға. Ҡуйы ғына гуляш килеп сыға. Прямо теге мәктәптәге и детский садиктағы һымаҡ. Рожки с гуляшом готовы. Бына ҡарағыҙ, ниндәй матур ғына, золотистый ғына. Ох, ням-ням-ням-ням-ням. Короче, дуҫтар, мин киттем опять-таки күрше Альбинаға вайн төшөрөргә. Ҡарағыҙ, мин нисек кейенеп алғаным. Бына модный, новомодный итеп кейенеп алғаным. Вайн төшөрәбеҙ. Надеюсь, килеп сығыр. Бына ҡайсаҡ бит, вайн төшөрәһең бит. Вроде уйлайһың бит инде ҡыҙыҡ сығырға тейеш тип. Ә ҡыҙыҡ килеп сыҡмай ҙа ҡуя нифига. Альбина! Альбина! Альбина, инәң башы! Дуҫтар, бер нәмә күрһәтәйем һеҙгә. Бына Альбинаның бында парад планет. Ана Альбина балалары күп булғас, яңы бында ни? Детский садик бында һинең, детский сад. О, ҡарағыҙ, бындай матур ғына лифт, эй, таҙа ғына. Альбина, әйҙә, хәҙер лифт янына шәрыҡ бул. Короче, был матур ғына, таҙа ғына лифт. Ни, беҙ беләһегеҙме, кемдәргә килдек? Беҙ килдек ҡунаҡҡа. Оҫта, тағын асыла ағасы. Әле мәштәй, давай, вот. Беҙ, короче, килдек оҫта. Нимә булған был лифтҡа? А может, перегруз-то? Дуҫтар, прикиньте, лифттың ишеге, ана асылып тик тора. Перегруз, походу, дела, ҡарағыҙ, эй. Перегруз. Оҫта, шулай булғас, ҡарағыҙ, ишек асылып тик тора. Беҙ барсаҡ аты итәде, мин барһың аты итәде, һин. Яңысаҡ менеп китте. Беҙ Турцияла булғанда, evet, прикиньте, лифт беҙҙе, ни, Альберт менән икебеҙҙе күтәрмәй ине. Алдашма. Ниңә һин алдашаһың? Аты. Дүрт кешене күтәрмәй ине, өс кешене күтәрә ине. Ну, короче. Син, син, вообще. Син. Был Илгиз. Привет. Был Эльвинаның бәпәйҙәре. Ох, мин сразу кухняға инеп китәйем әле. Ҡарағыҙ әле, бындай өҫтәл әҙерләгән Эльвина. Ой, Алла, ни улай итеп әҙерләндең? Әле. Ҡалай уютно ғына Эльвинала ҡарағыҙ әле, дуҫтар. О, духовкала уже бер нәмә бешеп ята, дуҫтар. Ой, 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 ой. Весь телефоным парланды. Беләһегеҙме, мин ҡайҙа ҡунаҡта? Был Эльвина 100. Һеҙ аны белмәйһегеҙ, аны мин генә беләм. Ул беҙҙе саҡырҙы Илгиз менән икәүләшеп, ҡунаҡҡа Альберт менән икебеҙҙе. Хәҙер мин һеҙгә күрһәтәм аның квартираһын. Бөтәһенә лә ҡыҙыҡ та инде. Рәхим итегеҙ. Ай, рәхим итегеҙ. Эльвина үҙе күрһәтеп сығасаҡ. Әйҙә. Бына, дуҫтар, Эльвинаның кухняһы. Ҡарағыҙ әле. Быныһы минең кухня. Көнөнөң буйы ашарға бешерәм дә посуда йыуам бында. Кухнядан сыҡҡан юҡ. Матур, уютный кухня. Киттек. Дальше. Дальше. Быныһы ванный, былар кәрәкмәйҙер. О, ванна нисек кәрәкмәй? Кешегә ҡыҙыҡ та. Бына бындай матур ғына, уютный ғына ванная комната. Был Эльвинаның бәпәйҙәре, береһенән береһе бәләкәс. Привет! Һин бит башҡорт килене вообще-то. Эйе, быныһы беҙҙең балаларҙың бүлмәһе. О, Рәхим итегеҙ. О, ҡара нисек матур. Детская комната, балаларҙың бүлмәһе. Ҡарағыҙ әле, дуҫтар, нисек матур. Ох, ниндәй матур кровать алғандар. Аппаҡ весь. О, Зал, зал. О, Рәхим бына итегеҙ. дуҫтар Быныһы зал. Альберт таныш булығыҙ. Башкирская домохозяйканың Быныһы Альберт. кәләше. Эйе. Быныһы Илгиз Сто. Илгиз Сто, Эльвина Стоның ире. Тегендә беҙҙең балкон. Ой, шундай уютный, дуҫтар, ҡарағыҙ әле. Быныһы беҙҙең О. качели. Сәңгелдәк әҙерләп ҡуйғандар уже. Спальня. Ох, нимә тип матур. Ҡарағыҙ әле. Таныйһығыҙмы был кем? Эльвина. И бына. Бына. И бына. И, ай, һеҙҙең ҡара балкон и лоджия бар икән. Үҙе как бер белә. Бына, дуҫтар, вечерняя Уфа. Бында